Hai berok norok an channel no YouTube channel no sajagoi tongkhe norok like khaiji subscribe khairidi ang tak mangso rokoi tongo tini mangso mojdeng khlainai nagi roko ke mui rok mang bishirbak songoi chajago tini ke mangso mojdeng se khlaisinai thok sara jeng aging ke thok bai mangno jao jeng tini waisa thok sara mui mojdeng khlai nagirana norok naitongdi o tabuk rugui tongo mangso no oro sombo rijak rukphuru sombo rwna nango kese o mojdeng bo thik ke thoknai mungkha wa bahan rukmani jeng tabuk bo kariui mojdeng swrannai mangso rukmani mungkha tabuk kari sinai kariui moso hului moso saplui mojdeng som rwnai tabuk som kisa rwui moso rwkha tabuk moso hului moso dengui tak moso dengnai moso dengbai kha tabuk o mojdengo pias thaibrui rwnai mojdengo pias 4ta no rawui rwbai kha mojdeng no mangso o ulukhlainai tabuk o mojdeng no saplui mix khlairobai sinai mix khaibanai pore ang pogono phunja sabui nainai mix khaibai kha tabuk ang bono sabui nainai bahai thera thoka naki thokya da norok ano sadi thoka bo thoka theka bo thokya homle belai no thokjanai kya tamke belai no thokya thokto tok ngi tongkha tabuk sabui naikhe sai manchinai kothok da thokya norok ani video no chajak khaba like subscribe tei bell icon sinani tapokdi please norok kisa ani bagai kosto khaijadi asukno hambai।